Halo teman-teman, kami dikurung loh, dijemur di panas matahari karena kami flu. Nih, tapi si hitam putih ini suka teriak-teriak loh, minta keluar. Ya, mau keluar ya? Hmm? Iya, mau keluar. Sabar ya. Sebentar lagi ya. Lihat sini, lihat sini. Duh, kasihan banget sih. Teriakannya itu loh. Oh, ngambek-ngambek. Sini. Yuk sini. Makanya cepat sembuh flu-nya biar bisa mandi. Sini. Oh ya, kalau jemur kucing kita nggak boleh lama-lama ya. Ya kita harus tungguin. Terus paling jemurnya sekitar 5 menit sampai 7 menit lah. Itu udah lama juga. Apalagi kalau panasnya ini di jam 8 sampai jam 9 itu udah cukup. Jemur ini supaya ya dia bisa mengeluarkan flu-nya, terus juga bisa badannya lebih hangat, dan ada vitamin D juga ya dari matahari itu. Oke, ini panas banget nih. Terus kalau jemur juga kita harus tungguin karena ada beberapa kasus kucingnya lagi dijemur tapi ditinggal, malah hilang nih sama kandang-kandangnya plus kucingnya. Nggak mau ya kucing kita yang dijemur hilang, maka kita harus tungguin. Jadi sambil kucing kita jemur, kita juga dijemur supaya dapat ngerasain panasnya juga, terus dapat vitamin D deh di pagi hari. Oke. Nah tuh lihat tuh, itu bagus banget tuh kalau bersihnya keluar. Nah, udah udah masuk lagi ya. Oke, udah ngambek. Iya, yuk masuk. Ya udah ya teman-teman, kita mau masuk dulu, mau makan. Oke, sampai ketemu di channel di paket berikutnya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe bagi yang belum ya. Bye bye.